isahluko yamashumi mathathu anesihlanu alufunda ukusukela kumhlathi weshumi enesithandathu siyeke sifundile umhlathi weshumi elinesibhozo iphepha ezantsi kule nguqulelo indala yesiXhosa amashumi mane anomva omnye. Genesis chapter 35, starting reading from verse 16 to verse 18. Page at the bottom of the book is page 41.
wazala urake kwabanzima ukuzala kwakhe wathi kwabanzima ukuzala kwakhe wathi umzalisikazi kuye musukoyika kuba nalo ngunyana wakho wathi ekuphumeni komphefumlo wakhe kuba wafayo wathi igama lomntana kuBenoni ngelo yise uYakobo wathi uBenjamin wafa ke uRaheli elizwi kumaSukathixo Thixo akasikele ufuna kwelizwi lakhe ukuthi lemnaphakathi. Amen. uBishop umongameli weretyalike uvavane asitoyi uba umfundisi utayo abavangeli amagosa unobhayibhile uriri olwebethulana mazosho uriri umamotayo unana andinibulise bethuna otata umama ikwayara evuma kamnandi ilutsha i-Sunday school ii-families ezithe zamenywa zabalapha ngabubusuku naye wonke umuntu oluvayo ilizwi lam bethuna mandinibulise ngelihle igama lomfeli nomfukela uYesu Kristu molweni. Ndibulele esisimen ndandicinga niyambusisa niyandiphatha ukubana sithi emva kokuba lenze i-Bible study nathi sizawuphinde sikumele kanti yiloo into leyo namhlanje uThixo ndiyambulela ukuba nami ndibhalele kubantu abamele babayile yinxalenye yale nkosi. Family zasekhaya ihambo yoswelekela is a long journey. Singashumayela thina sithandaza kodwa ihambo yomuntu omnye ihambo yokushiya kwaye akufunekanga sibe yicawa engqamayo singxame into yokuba funeka uphile singxame into yokuba buyela ubuntu bakho ngoba ihambo yakho wedwa kwaye ukushiywa kwakho umntu wakho akufani nohlobo mna endizawushiywa ngalo ngowam. We tend to be ityalike engxamileyo siyeke abantu bakaThixo bahambe indlela yabo nokugriva kwabo sihlobo senkosi. Thina singacinile yokuba lidlule ixesha lokuzila kanti nina zifemeli ezilapha nisakhathazekile, nina zifemeli ezilapha nisava ubuhlungu. Kumele kube njalo ngoba ihambo yenu le not bantwana bokuthandaza. Thuthuzelekani lapha uzomela uthini sithi uThixo kanilibelanga ebane etyalike naye enganilibelanga umuntu ohamba nani ngoba thina elethu hambo luhamba luphele endaweni ethile
kodwa omunye umuntu ohamba nani kule ndlela aqhubeke ukuhamba nani uThixo yedwa. We will continue to remember you before God. Nakwi-supplications zethu silibeka emadolweni. uThixo ke makabe nayo. uThixo anithuthuzele. Ngicela lapha into yokuba ngicela uqolokele izwi lami nekunzima izolo Bishop. Ngicela lapha into yokuba manje sokwenza into ezimbili. Okokuqala ndibe nguBishop uSkiti kwezintsapho. Ndithi sisanithandazisa. Sithathu. Okwesibili ndisondele kwezi zicelo sinyuse idini ngazo ngoba kulaa kharibhothi kukwiintliziyo zabantu. Uthe kuBishop manidibanise le nkonzo ndiyenze ibe yinkonzo enye ukuze sikwazi ukuphuma ngexesha bantwana bokuthandaza. Kule vesi yeshumi nesibhozo kule ncwadi yeGenesis sifumana amazwi aphuma kuRakeli umkaYakobi esithi kwathi ekuphumeni komphefumlo wakhe kuba wafayo wathi nguBhenoni igama lakhe, ke yena uyise wathi nguBhenjamini. uThixo undithumile ukuba andisokole ngaloo mazwi. Ngamana ke Thixo wam amazwi yomlomo wam neengcamango zenhliziyo yam engqondo yam ingafuneka ikholekile kuwe Kristu liwala. Amen. Umbhali yapha uMoses usibalisele ngokwenzekayo kwiifemeli zokuqala. Enye yezo femeli zokuqala yile femeli ephuma umnombo wepatriarch yethu uAbraham, ifemeli kaYakobi. Uthinabalisa uYakobi ukhwele eqeqweni uqhuba pha inqwelo uleqa eEfrata. uRakeli umkakhe wesibini uzithwele kwaye ilixa lisondele lokuba akabe nonyana. uYakobi ukhwele enqoleni ngaphambili, uRakeli uhleli nesitalakazi sakhe ngasemva simgadile simnika yonke into ayifunayo. uYakobi uyawuqala ulowo ngoba babesuka apha abantu njengenomenzi bahlale bamkapha bayomisa phaa, basuke phaa bachithe intente bayomisa phaa. Ngoku bajongise ewe eEfrata namhlanje ekuthiwa yiBethlehem. Bayahamba. Igama elithi Efrata ligama elinesihebhere elithetha ukuthi fruitfulness. Indawo yesiqhamo, indawo yokuzalisekiswa kweminqweno, indawo yokufumana wonke umuntu ebekufuna ebomini. Bantwana bomthandazo, uYakobi ukhwele enqoleni ngasemva ngunkosikazi ozabantonyana, ngaphambili ngumnqweno wakhe nezinto azinqwenelayo uThixo anga uzamnika. Yonke into kaYakobi ihamba ngokwecebo lakhe ngoba kuyabonakala uThixo umsikele kodwa nebusuku nje. Bantwana bomthandazo, wahamba ke uYakobi uthinobalisa xa bekuthe kufuphi nale ndawo yesiqhamo nale ndawo yeGrona
umntana omhle fanele ngokuthandaza kodwa wathi emnika umntana uRakeli emnika uyanga umntana wamthinga xa kuzophuma umphefumulo ngoba uRakeli wasweleka xa ezala lonyana wamnika igama wathi myeni wam igama lalo unyana igama lakhe nguBhenoni Khamethengcwele wathi igama lakhe nguBhenoni fanele ngokuthandaza mamsondele kapho ngithunywe khona wathi igama lakhe nguBhenoni Benoni is a tent name and it is a heart. Benoni ligama lasemthethweni. uBhenoni ligama lasenkqweleni ngoba lenkqwelo ezankqwelo zentetho igama elithi Benoni ligama elithetha ukuthi ngezebhere unyana wendlubu zabo lithetha ukutsho unyana wendlubu zabo son of my sorrows litsho ligama Khamethengcwele uthekewa mthiye lo gama lithi iBhayibhile waphuma umphefumulo kaRakeli Khamethengcwele ethiya umntana into yokuba ngumntana lo wendlubu zakhe balala ngokuthandaza every time uyakhona uzawujonga umntana uzawucinga intlungu unkosikazi wakhe wazifeyisayo Khamethengcwele kodwa uthi iBhayibhile uthanda ejika uyakhona wathi igama lakho ayingoBhenoni kodwa igama lakho Khamethengcwele litshintshile ngoku ayililo igama lithi Benoni Khamethengcwele wathi igama lakho uBenjamin ligama lithi unyana wasenene unyana wentsikelelo unyana wabathwamsana igama lithi Benjamin utsho yabo alanga ngokuthandaza funa ukuthi kuni la sizawubuka siphume phandle funa ukuthi kuni Khamethengcwele babe namagama kobobomu esinikwayo sihlobo senkosi ukufa kufika sine-plans ukufa kufika sisiya endaweni ukufa akufiki sihlali kwindawo enye kodwa ukufa ufika sisiya kwindawo elungileyo. We have plans and we had plans nakunyakufeyile siyasabanye plans xa kunqothiswa uqala unyaka nasina plans ingathi sibona iyafront Khamethengcwele kwasuka kwafika ukufa ekhaleni sihlobo senkosi wathabatha iplans zethu wasilahla eqaleni sathi kazijonga nazo plans zethu nophinoti iplans zethu zawulahlekela kodwa uThixo sukani kuBhenoni amagama wenu kwaphela amagama wenu hayi man amagama yenu kuphela ayinonke amagama esithwele Benjamin kodwa amagama olonwabo amagama entsikelelo ihlobo senkosi inhlungu inalo-changes yokukwenza ulibale ngale ndawo kusiya kuyo inhlungu inalomkakhe yokukwenza uzilibale abungubani sihlobo senkosi ewe inhlungu injalo sihlobo senkosi kwaye nabantu xa bekujonga balibale negama lakho bakubiza into yokuba ungoBhenoni sihlobo senkosi kuba nihlahlekelwe zintombi nonyana otata noma
ekhaya lona yenzile ukuba amagama wenu ina ngoBenoni kodwa ngifuna ukuthi kuni sukani ngoBenoni igama lenu uThixo amnike lona ngoBenjamin zihlobo zenkosi ewe asasindlet zihlobo zenkosi amagama obubomu amagama obubomu khabenteklane namagama asentendeni amagama obubomu namagama asentendeni amagama obubomu namagama asentendeni amagama athi ewe Benoni namagama asentendeni nawo namagama lawo ensoko zihlobo zenkosi usanuvuma ukufa engikuzabela umshe hayi sinisithe uyefrata engiyakuyo usanuvuma ukulahleka kwenu kuphuma uyefrata uthixo ayibekileyo timfumwisile kakufika intombi lakufa emfuma Hi, man. Lord. We live in a world. Apho kukho izinto ezithethwayo ngathi. Siphila ehlabathini. Apho kukho ajenda ezenziwayo ngathi. Kuxoxwe ngawo uGriqu. Ungekho wena. Ajenda. Bagqibe into yokuba uyile nto uyiyo. Bagqibile yokuba uzawuphelela kubantu. Abanye bagqibile yokuba awuzophumela nakule ubuyifuna. Ebethuna sisendleleni eye eFrata. Sisendleleni eye eFrata. Siyalahlekelwa. Sithiwa ngamagama. Khabenteklane. Kodwa uThixo uthi kuwe namhlanje apha kule khabhothi kukho Benoni apha kule khabhothi kugcwele uBenoni apha abantu bentlungu kugcwele uBenoni apha abantu abagqithelweyo kugcwele uBenoni apha abantu emthweso zophinde into yakho kugcwele uBenoni apha abantu abathi bazalelwe endlaleni uyofela endlaleni kugcwele uBenoni apha abantu abathi le promotion uyizamayo sozokwazi uyifumana kugcwele uBenoni apha abantu abathi lesi sifo naleli condition uyifumeneyo akho kuphila nalo kugcwele uBenoni apha kodwa ngifuna ukuthi bathi bethu abahle esikhundleni nasendaweni kaBenoni uThixo uyamfaka uBenjamin uThixo uyamfaka uBenjamin uThixo uyamfaka. Ngicela lokhu sapho lasekhaya ndiphakamise abantu abathi andisayophinda noba bathini ngam kodwa andisayophinda ndibe nguBenoni ngoku ndizaba nguBenjamin. Ndicela ubatshoyo amendinyana kuba ngoku siyotshisa uBenoni sifaka uBenjamin. Umntu athi noba ndibili kodwa ngoku ndimshiya uBenoni wam ndifuna umntu atshoyo sihambe sonke siphume phandle siyowulapha ngoba uBenoni mawisile uBenoni makhibela into yoshiwa endleleni uBenoni into yoshiwa endleleni akakwazi ukufika eFrata ngoba into yasendleleni ifumene apha lethu funa uyishile kwalapha sizawuhamba vuma le vesi siyaphuma phandle ngisho siyahamba sisemthandazweni siyoshiya uBenoni vuma le vesi oya